Það er pólitíkin. Stjórnmálaskýrandinn Egill Helgason hingað kominn. Egill, það eiginlega ekkert að gerast í pólitíkinni. Jú, heyrðu, það stjórnarmyndun. Það stjórnarmyndun. En virðist vera einhver smá biðstaða núna. Já. Og svo ætla menn ekkert að gera uppstillingardaga því það mun að taka frídaga þjóðkirkjunnar heilaga greinlega samkvæmt fréttum hans Kristjáns Más hérna áðan. En það verður ekkert á morgun. Já, einn orðaði það sem svo, ef það einhver tími til að endurreisa Framsóknarflokkinn, þá það uppstillingardagi. Nákvæmlega. En maður skilst að það séu miklar þreifingar í gangi og ekki margir að tala saman, ekki menn að tala saman almennt? Við höfum heimildir fyrir því að sjálfstæðisflokkur sé að þreifa á þremur stöðum. Að þeir fyrir sér á þremur stöðum? Það þeir eru að vera fjöldi þreifin. Þeir eru formlega viðræðum frá svona flokki og þeir eru með opnar leiðir, opnar kanala, bæði við Vinstri græna og samfylkingu. Þetta höfum við staðfest í dag. Já, þannig í gegnum einhverja þingmenn, lykilmenn sem að kannski hafa góð sambönd. En er það ekki líka alveg eðlögt að flokkur í þeirri stöðu sem sjálfstæðisflokkur er í núna sé að þreifa? Menn alltaf, það alltaf þessar kynferðislegu líkingar í samfélaginu. Það það láta ekki stinga undan sér heldur í þessu sko. En algengasta spurningin sem maður heyrir Egill er þessi. Framsóknarflokkurinn beið afhroð, þetta eru þessar lýsingar sem maður heyrir, beið afhroð í kosningunum. Af hverju ætti hann að fara í ríkisstjórn? Já, ég sé, sko, ef menn taka mark og skilabóðum frá kjósundum, þá sé ég ekki að framsóknarflokkurinn eigi að fara í ríkisstjórn. Þetta líka afskaplega erfitt í framkvæmd og til dæmis það var uppi þessi hugmynd um að það eru kallaðir inn varaþingmenn fyrir ráðherra og þannig nýttist hópurinn betur. Helgi Bernódusson skrifstofu fyrir Alþingis, hann skaut þetta niður bara og færi og sagði sem sagt það má ekki, það þarf að breyta þingsköpum til þess að gera þetta. Ef af þessari ríkisstjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokks verður, þá gefum við okkur að Framsókn fái færri ráðuneyti en áður, fái nema þrjú ráðuneyti. Er það kannski, hafa þeir kjörfylgi upp á stærri hluta en þrjú ráðuneyti, mestalagi fjögur. Það verið að tala þetta gæti hins vegar verið, og þá erum við að tala að sjálfstæðisflokkurinn fái sex eða sjö ráðuneyti. En þetta gæti líka verið tækifæri til að fækka ráðuneytum, sem eru núna 12. Menn hafa talað að búa til eitt atvinnuvegaráðuneyti, úr iðnaðarráðuneyti, landbúnaðarráðuneyti og sjávarútvegsráðuneyti, hugsanlega sko túrisminn og umhverfisráðuneyti tekin þangað. Þetta gæti verið dálítið veigamikið að ráðuneyti kannski fyrir mann eins og Jón Sigurðsson eitthvað svoleiðis. Svo má stofna innanríkisráðuneyti og Björn Bjarnason getur verið í því. Já, innanríkisráðuneyti. En spámaður sem eru þetta, gaman að velta því fyrir sér, hverjir gætu orðið ráðherrar hvar og hverjir halda áfram því sem voru í fyrir? Svona, séu eitthvað í gegnum það? Geir og Jón, þetta er öruggt. Þetta er öruggt. Valgerður örugg, Guðni öruggur. Hver þá fjórðir ráðherra Framsóknarflokksins? Er það eini þingmaðurinn á suðvesturhorninu? Sko, flokksæðendafélaginn Framsóknar er svo illa við Sif að þeir vilja hafa hana nálægt sér. Þeir vilja frekar hafa hana nálægt sér inn í ríkisstjórn í einhverju ráðuneyti en að hafa hana fyrir utan. Þannig að hún er held ég fjórði maðurinn. Þá erum við ekki að tala fleiri sem koma allir nema utan úr bæi eða eitthvað svona. Þannig að það engin endur nýjum? Nei. En hvað með það eru til fordæmi fyrir því að menn séu ráðherrar án sem sitja á þingi þannig að Jóns, það verður Jón Sigurðsson. Já, en getum við útlýtt lokað Jóninu þá? Jú, ég held að henni takist nú ekki að olnboga sig þarna inn. En svo er Sjálfstæðisflokkurinn. Það er náttúrulega stór spurningin, verður Björn Bjarnason áfram ráðherra? Sko, Birni Bjarnasyni var að vissu leyti hafnaði prófkjör Sjálfstæðisflokksins. Hann fékk 2500 útstrikanir. Þetta er ekki, þessi tala er í rauninni, gæti rauninni verið hærri vegna þess að utan kjörfundaratkvæði eru mjög mörg nú orðið í kosningum. Og það er ekki hægt að strika út af þeim lýsum seðlum, sko. Þannig að prósentutalan af þeim atkvæðum, þar sem var hægt að strika út, er hærri en 18, þessi 18%, það eru 20%. Sko, það er talað með að þetta séu ómaklegar útstrikanir, en eigum við ekki að leifa kjósendum að, er það ekki mál kjósendana? Skiptir einhverju máli hvort að, ég meina Jóhannes í Bónus er mikill áhrifavaldur í lífi okkar Íslendinga, en hann stóð ekki í kjörklefanum við hliðin á fólkinu sem strikaði Björn Bjarnason út. Þetta er sko, er í rauninni, þetta er það næsta sem við komumst persónukjöri, því að við getum látið ljós álit okkar á persónum í kosningum og meina við hljótum að taka mark á því. Já, þú fær nú smá hérna pillu á þig, sýnist mér hérna í yfirlýsingu Björns Bjarnasonar í dag. Já, ég hafði ekki. Varstu búin að lesa hana? Nei. Ja, ekki nákvæmlega. Nei, en þar er talað um að stjórnmálamenn og álitsgjafar hafi látið eins og það sé næsta eðlilegt að maðurinn Jóhannes í Bónus auglýsi svona og svo vitna hérna í þig, Egill Helgason álitsgjafi segir, tíð.gæðsilabur, hefjast, í alvörinni. Þetta er ein aðferð kjósenda til að segja skoðun sína, það næsta sem komust persónukjöri í þingkosningum, það á að taka mark á slíku skilabóðum, annars eru stjórnmálamenn að gefa kjósendum langt nef. Já. Þetta eru þín orð.
Já, ég stend alveg. Þetta er eina beina tilvitnun í Ég stend alveg við það. Ég meina þú veist þetta er á milli kjósenda og Björns og Sjálfstæðisflokksins. Ég meina Jóhannes í Bónus kann að hafa sagt eitthvað en kjósendur voru ekki undir neinni nauðung að fylgja hans skilaboðum. Ég meina kannski hefðu þeir strikað út Björn kosin var. En þú vilt meina að hann sé að gera lítið þarna úr kjósendum og vilja þeirra. Og þessum atkvæðis réttir sem hafa. Og sko svo komum við að Baugsmálinu. Það sagt, ef að Sjálfstæðisflokkurinn útilokar Björn úr ríkisstjórn, eru þeir að viðurkenna að Baugsmálið var mistök. En þú veist, þurfum við eitthvað að fara lengur að láta eins og það sé annað en rugl. Ég meina það voru birtar, ég veit ekki, hvað margar ákærur og það var ein sem tóldi. Það var ein eftir. Já, spólum aðeins tilbaka. Því að við vorum að velta fyrir okkur ráðherraefnunum og við erum að velta fyrir okkur Birni. Hver er svona niðurstaða þá að þessu? Verður hann ráðherra eða ekki? Ég veit það ekki. Það fer eftir eitthvað, sko, Sjálfstæðisflokkurinn svolítið þannig að ef hann reyndar stilla honum upp í vegg í einhverju máli, þá gerir hann þveröfugt. Þannig að það getur vel verið að þetta hafi styrkt stöðu Björns. Þannig að auglýsing Jóhannes er í Bónus, hafi raunverulega styrkt Björn Bjarnason? Það gæti verið. Það gæti verið. Hins vegar hlýtur að vera, sko, það ljóst að Geir þurfti að slá á puttana á beinni þarna fyrir kosningar, ég var það andi Jón Snorrason. Það var því þú fráleita hugmynd að skipa hann sem ríkissaksóknara og það getur ennþá verið. Sem Björn kannast reyndar ekki til. Það getur reyndar og spurning hvort að það verður eitthvað tímann næstu daga. En við skulum skoða sko, hverjir eru inni hjá Sjálfstæðisflokknum? Það Geir Haarde, Þorgeir og Katrín. Við gerir ráð fyrir Guðlaugu Þór, fyrsta sæti í Reykjavík, Árni Mathiesen, svo eru þessi sem við erum fyrir. Árni Mathiesen, Sturla, Einar Kristín Guðfinnsson, við erum þegar komin upp í sex. Það vantar konunni innan hóp, Arnbjörg Sveinsdóttir, það vantar mann sem vann glæsilega sigur í Norðurlandi, Kristján Þór Júlíusson. Fyrsti þingmaður Norðurlandi. Já, og vantar líklega fleiri konur. Sko. Hvað með Guðfinna Bjarnadóttir? Guðfinna Bjarnadóttir, ég veit ekki Bjarni Bindsson er náttúrulega mjög þarna frambærilegur. Er hægt að ganga fram hjá honum aftur? Við erum komin með næstum 10 menns sem koma til greina og það þarf kannski einhverja endurnýjun. Svo er náttúrulega til djópmenn svo formaður fjárlaganefndar forseti Alþingis. Kannski verður Björn forseti Alþingis. Það þykir svona skikkanlegt djópmenn fá að halda einkabílstjóranum og hafa ígildi hefur verið talað Já, það var gert eftir að Guðrún Helgadóttir Halldórsdóttir og svo þá var það gert að ráðherra ígildi. Hvernig upplifðu þú þig? Helgadóttir átti ekki einu sinni fyrir hérna bara gat ekki varla keyptir pils. Raunin var svo lág þegar hún var þarna. En hvernig upplifðu þú? Upplifðu í alvöru þannig að þetta snúi svolítið að miklu leiti það hvaða stöðu menn í, hvað hafa fínar skrifstofur og hvernig bíl og hvernig einkabílstjóri? Hvað snýst þetta hjá Framsóknarflokknum? Þeir lýstu því yfir fyrir kosningar ef þeir töpuðu stórt, þá myndu þeir ekki yfir ríkisstjórn og svo skiptu um skoðun bara á punktinum, nánast þegar var búið að kjósa og þá eru aftur komin í þessu upp á spurningu af hverju Framsóknarflokkurinn að fara í ríkisstjórn eftir afhroð það vegna þess að þeir það blasir við að ef þeir verði stjórnarandstöðu þá séu þeir bara dauðir Já. Það sé lífsnauðsyn fyrir þá að vera í stjórn Nei. Það það ekki. Þannig að þetta bara hvað, alltaf greiki? Já, þessi, sjáðu til, þessi, sko, þetta svo óburðug fæðing að þetta, sko, þetta mun fá mjög vonda og neikvað umfjöll. Það mun vera að tala valdagreiki, að þingmenn, að ráðherrarnir hafi ekki getað sleppt stólunum sínum og þetta verða túlkuð sem pólitísk, þetta verður túlkað sem pólitísk mistök. Og ég held að þetta verði flokknum ekkert til framdráttar. Hann er í kópu og ég í stjórn með í heldinu með mjög lítið fylgi, með mjög lítið fylgi hérna í Reykjavík og maður spyr sem sagt hvenær tekur fram frá marka og skilaboðum frá kjósendum. En það er sem enn álítið það sé óhugsandi að fara í stjórnarandstöðu og búa sig til þar og búa sig til nýjan hugmyndar. Þú vilt meina að það sé hollara fyrir þá að hvíla sig, laga þetta allt þarna innan dyra og koma svo aftur stærk. Sjáðu þið, Framsóknarflokkurinn, hann heldur í raun og veru sínu í öllum landsbyggðarkjördæmum. Já. Hvaða skilaboð voru að koma frá kjósendum landsbyggðarinnar? Þú ert meira Framsóknarflokkinn en ég. Vissulega, en þetta ein spurning sem kemur fram, það að segja, ef menn segja, Framsóknarflokkurinn fekkur skilaboð, hann ætti ekki að ríkisstjórn. Hvað segirðu þá við Valgerði Sverrisdóttur sem nær þremur þingmönnum í Norðausturkjördæmi, eða þá tvo þingmenn sem eru í Suðurkjördæmi sem halda sínu. Hvaða skilaboð voru kjósendur þar að senda Framsóknarflokkurinn? Þar en hvaða skilaboð voru kjósendur að senda Jóni Sigurðssyni formanni flokksins? Nákvæmlega, hann að segja, Framsóknarflokkurinn er að fá tvenn skilaboð frá höfuðborgarsvæðinu. En ég held að þetta muni styrkja þá mynd að Framsóknarflokkurinn sé vinnumiðlun. Og það muni festast enn fremur á hann. Og það hefur nefnilega vantað
síðustu daga útskýringar frá Framsóknarflokknum af hverju þeir alltaf fara í ríkisstjórn. Og mér finnst þeir aðallega vera í því að sannfæra sjálfa sig það hvernig þeir eru að gera þetta. Þeir eru að beita sjálfa sig fortunum frekar en þeir séu að sannfæra okkur að við, þeir eru að gera þetta. Tölum aðeins hina líka, tölum Samfylkinguna og Vinstri græna. Stundum heyrum að sagt að Vinstri grænir ættu bara verið stjórnarandstöðu, væri bara séu bara fínir þar og ef þeir færu í stjórn með Sjálfstæðisflokki að þeir þurfa að slá svo mikið af þeir eru í málefnum sínum. Að slá af. Ég meina heyrðu ekki viðtali sem hann Kristján Már spilaði við Steingrím hérna áðan? Átaks viðtali. Hann til í að slá af varðandi Helguvíkur orðvilið. Það reyndar var lítil auglýsing í blöðunum núna helgina. Það er verið að setja hérna núna eftir helgina það verið að setja það auglýsa mat á umhverfisáhrifum þar þannig að það að fara í gang og Steingrímur sem sagt til í að slá af því til að fara í ríkisstjórn með vegna þess að málið sé komið það langt ja. Það sé ekki hægt að bakka ja. Sem alltaf fyrirsláttur ja, hann sagði það ekki fyrir kosningar anarkíska svolítið mikið krútt kynslóðar fylgi mun yfirgefa það bara svona á degi reiðafólki. Á degi 2 sko. Hvað það stór hópur? Og þá spurning hvort að annar flokkur sem í stjórnarandstöðu verið eða segjum að Samfylkingin verið í stjórnarandstöðu hann mun verið kannski að stofna svona anarkista deild eða Framsóknarflokkur nema verið stjórnarandstöðu svona lilla svona reiða anarkista deild gegn hnattvæðingu og öðru en hvað það stór hópur en minnst sérstaklega því að átuna góð þessa fólks Guðrún Gruðfríð Lilja komst ekki í ríkisstjórn frekar svona kerfislegt fólk úr Alþýðubandalaginu gamla komstofnin þetta stór hópur af vinstri grænum heldur við? Þetta er áhrifamikill hópur, sko, það er stór hóp hluti af fólki sem undir tvítugt, tvítugt núna, sem róttækt. Það ansi mikið vinstri bylgja þar og þetta fólk kaus vinstri græna, en undir þess að þeir fara eitthvað að gefa eftir ríkisstjórn með sjálfstæðum og þá er það líklega búið, sko. Og þá horfum við á flokkið eins og Samfylkinguna. Hvar er hún í öllu? Samfylkingin, veit það ekki. Hefur Samfylkingin nokkra trú á því að hún komist í ríkisstjórn núna? Eru þeir ekki einhvern veginn? Já, hvað rætt þeir ekki? Ég veit það ekki. Sko, annars, ég verð ekki, þetta svo óljóst. Ég hef haldið núna og hef trú á því tvo sólarhringa þessi ríkisstjórn verð að ætla að setja áfram. Og ég held að það sé raunin. Já. Og meðan getur Samfylkingin ofsalega lítið gert. Ég meina, það var lagt út þannig að Ingibjörg Sólrún hefði haft samband við Geir Horte og verið eitthvað hrokafull. Það reyndar Morgunblaðið staksinnar skýrðu frá þessu fréttaskýringu. En við fengum aldrei nákvæmur útlistum hvað gerðist. Ég meina, hvað gerðist? Ég meina, hvað sagði hún? Hvernig var hún hrópað? Var ekki talað bara svona, almennt eitthvað? Var hún svona bara í röddinni eða eitthvað og svoleiðis, hún getur stundum verið svolítið fráfindandi. Það er bara svona sem persóna. Það eru fleiri. Hún er ekkit ósalega hlý í viðmóti. Áður við sleppu þér, þá er spurning hvort að við kíkjum ekki aðeins í bæinn. Já. Því að þar er ákveðið mál sem í gangi og tengdi síðustu sveitarstjórnarkosningunum. Hvað mávarnir? Já, jafn erfitt að fá botn í það og svo pólitíkina. Skulum við kíkja aðeins hérna niður á tjörn. Sjá þar myndir. Þetta alveg svakalega mikið. Það er einhverju endur þarna inn á milli eða ekki? Þessir mávar munu éta alla litlu andarangana sem fæðast koma úr eggjum sínum. Já. Og þeir munu líka hrekja kríuna burt. En það átt að losa okkur við mávana á hann ekki? Jú, en svo, ég veit ekki hvað gerði, sko, ég þarf bara að fara að kaupa mér byssu. Fara út á nóttinni. Ef maður skýtur máva og gerir það svona eitthvað markvist með aðgerðum, þá fer tegundin í það fjölga sér ennþá hraðar. Já, þetta svo rott upp. En þetta maður án alltaf kannski ekki nefna þetta í samhengi, en það mávapláfabænum og það útigangsmanna pláfabænum. Eða það sko dópistar rónar niður í Austurstræti, Alþingisgarðinum og svoleiðis. Nýi lögreglustjóri var mjög sýnilegur þarna man ég fyrst í vor og ósalega flottur og svona með svona take away kaffi með sér kaffi í götumáli og kleinring og kleinring og svo hefur hann ekki sést síðan þá og núna má hann koma niður í bæ til okkar og taka burt þessa plágu. Já mér finnst nóg hérna ógveggjandi þessi lýsing á þér með byssu þannig að ég held að við sleppum þér í bíl Egil. Ég er friðsemdarmaður ég sagði því bara. Takk fyrir komuna.